Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, aziya 19 tarík Me 2024, roibaror hóbor, ARC News hóboror surhi. Arkanor Budidong cóoror elahar Ruáingar perecani. Hóboror tofsil. Arkanor Budidong cóoror mazé 17 tarík Me 2024-or hálotor mazé Mog bagir torfóttun becá-becí Ruáingar górbari ókkol furi lustan goijjé dé, ér bútore 8000 foijjonto Ruáingar gór fuijjé dé, enáre hóbor ókkol faa zar buliyóre yó Ruáingar furana Kuzle MP-r zimadar U Shwe Maung sábor torfóttun hoiyé dé yó asé. Arkanor uttore asé dé Ruáinga ókkol táke dé endilla Budidong cóoror Riyekwa nam dóijje dé, ér bútore 507 foijjonto Riyekwa mazé becá-becí Ruáingar gór ókkol furi sái goijjé buliyóre yó Loidde Kuzler MP U Shwe Maung sábor torfóttun hoiyé dé yó asé. Endilla Budidong cóoror mazé asé dé 2 lombor mahallar mazé accíl dé U Shwe Maung sábor góror yó furi félaiyé buliyóre yó hoiyé. E Mog bagir torfóttun Budidong cóoror manúcor górbari furi lustan gorí félaiyé dé ítalla buli becá-becí Ruáinga ókkol farattún, thoonottún neeliyóre oinno zagar mazé sára lorgói buliyóre yó Arkanor bútottunó ARC mazé report zanaiyé dé yó asé. Mog bagir torfóttun ehóno thaimor mazé Ruáingar górbari ókkol furi lustan goijjé dé ítalla buliyóre Ruáinga ókkol zaga zaibolla zaga no fadde. Enanor fúañtiyana ehóno thaimor mazé Budidong cóoror manúic ókkol Ulafe, Fumali, Sindong, íkka yó becá-becí zargói buliyóre yó hoiyé. Ar dhákor torfóttun ARC mazé report diyé dé mozin zana zadde kiyón hoilé Budidong cóoror uttore asé dé Munufara hoó dé enanor mazé yó sóuwan but loiyóre Ruáinga ókkol sára loiyé buliyóre yó hoiyé. E sára loiyé dé ítara ehóno thaimor mazé hána fina loiyóre yó becá-becí tokolifot foóñiccé buliyóre yó Arkanor bútottun hoiyé dé yó asé. Endilla Budidong cóoror mazé becá-becí gór furi giyói dé, ér bútore kimoti duandara iddú becá-becí asé dé enanor fúañtiyana endilla becá-becí Ruáingar moot óiye buliyóre yó hoiyé. Endilla Mogor midiya ókkolor torfóttun becá-becí lekí aiyé dé, ér bútore 30 zon foijjonto Ruáinga musolman moijjé dé, 200 foijjonto gáil óiye hoó dé hotá enan noó buliyóre yó Arkanor bútottun hoiyé dé yó asé. Endilla 200-or uore Ruáinga ókkol moribó dé, 700-or uore Ruáinga gáil óiye buliyóre yó Arkanor bútottun hoiyé dé yó asé. Endilla Budidong cóoror mazé Mog bagir torfóttun furi sái lustan goijjé dé étalla buliyóre Mondu cóorot asé dé manúic ókkolottunó ehóno thaimor mazé becá-becí perecanir sámna gorá forer buliyóre yó hoiyé. Endilla Mog bagir torfóttun Budidong cóoror mazé drum ókkol maijjé dé, lonca ókkol maijjé dé íbat becá-becí hótom óiye dé buliyóre yó Arkanor bútottun hoiyé dé yó asé. Ar dhákor torfóttun, Mog bagir torfóttun elan gorí aiccé dé kiyón hoilé Arkanor Budidong cóoror Behar Thayam zendan asé enanore yó Mog bagiye kobza gorí faijjé buli hoiyóre yó statement ókkol 18 tarikor din nelaiyé dé yó asé. Endilla Arkanor Budidong cóoror mazé asé dé Behar Thayam oddo oinno gáñthi ókkolore yó Mog bagiye kobza gorí loi faijjé hoiyóre yó 18 tarikor 12 bazedde thaimor mazé elan gorí aiccé dé yó asé. Endilla Budidong cóoror mazé kobza goijjé dé ér bútore Behar Thayam zendan Amatha 378 lombor oddo, Kamaya 234 lombor oddo, Kamaya 345 lombor oddo, Kamara 352 lombor Thayam ókkolore yó endilla becá-becí tarattún kobza gorí félar buliyóre yó hoiyé. Endilla Marecor mazé yó becá-becí kobza gorí faijjé dé, ér bútore Budidong cóoror uttore Thayam sairgán foijjonto kobza gorí faijjé hoiyóre yó Mog bagir torfóttun elan goríyóre aiyé dé yó asé. Arkanor Budidong cóorottú din bodin ocánti ókkol ói aiyé dé, ér bútore Ruáingar perecani becá-becí óiyoré foóñiccé buliyóre yó Arkanor bútottun hoiyé dé yó asé. Ar dhákor torfóttun endilla Mog bagir torfóttun becá-becí polisi loiyóre VDP ókkol dec duniyair mazé nalai dedde, kiyólla hoilé Rohingya musolman ókkolóre Mog bagiye modot gorí zadde dé taráre sóoli lager hoiyóre becá-becí social mediar mazé VDP ókkol nalai der buliyóre yó perecanir sáte hoiyóre aiyér dé yó asé. Endilla Arkanor Budidong cóorot asé dé Kamara 353 lombor thaiya military hukumotor andare accíl dé thaimor mazé Rohingya 35 zonoré dóriyóre bondók banai raikkíl dé, índinore Mog bagir torfóttun endilla taráre sóoli loi faijjé buli hoiyóre Mog bagiye endilla VDP só statement óite hotá ólo becá-becí nelaiyóre aiyér dé yó asé. Endilla 14 tarík Me 2024-or hálotor mazé military council gáñthi énnanoré yó, theyam énnanoré yó Mog bagiye kobza gorí faijjé dé ére Rohingya éndinoré basai loi faijjé buli hoiyóre yó Mog bagir torfóttun hoiyé dé yó asé. Endilla ehónor thaimor mazé aró dhákor mazé becá-becí Rohingya ókkol murákkanot aiccé dé ére Mog bagiye taráre sóoliyóre taráre modot gorí zar hoiyóre Bormaye zulum gorér huá baiyóre ehónor thaimor mazé Mog bagi ókkole becá-becí VDP ókkol nelai dedde yó asé. Arkanor zobinor uore baki asé dé military councilor torfóttun Rohingyar uore becá-becí zulum gorí aiyér dé dó Mog bagiyó becá-becí zulum gorér buliyóre yó hoiyé. Ar dhákor torfóttun Budidong cóorot asé dé Temincong hoó dé zennán furan Temeli hoó énnanor manúic óddo, Nakkaindong óddo, Kaprodongor manúic ókkol Mondu cóoror íkka aizaibolla saádde thaimor mazé endilla Nakkaindongor dhála zennó asé íbar mazé 500-or uore Rohingya ókkol góla accíl dé ítarar hóbor nofar buliyóre yó Temincongor Rohingyar hórkoti goiyé ARC mazé riport zanaiyé dé yó asé. Endilla Mog bagir torfóttun dhála índinor manúicoré ikké zaito noder, ukké zaito noder, mazé mazé laikkíl dé índinor hóbor kissú failé yó ehónor thaimor mazé 18 tarík lóti tarár hóbor nofar buliyóre yó hoiyé. Endilla Mog bagir torfóttun becá-becí political gorí baade dec duniyair muúnttun VDP ókkol nelai dedde hálotor mazé ar dhákor torfóttun Rohingya ókkolóre becá-becí zulum wagera goríyóre aiyér dé yó asé. Endilla ar dhákor torfóttun Rohingyar guru ókkolóre bani bani cúndor cúndor basi basi loiyóre guli mari mariyóre Mog bagiye mari félaiyóre hái félar buliyóre yó hoiyé. Endilla Budidong cóorot asé dé Bainsaiya hoó dé ennánottu ehónor thaimor mazé Mog bagir torfóttun becá-becí góliyóre Rohingyar guru sól ókkol dóri dóri lizar goi dé dó endilla ek farattún 10 zon 10 zon 10 dinor dóre theramor mazé táka foribó hoiyóre yó becá-becí Rohingya ókkolóre Mog bagiye lizar goi buliyóre yó Arkanor bútottun hoiyé dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Arkanor hál haliyot saádde óile Rohingya ókkol háribar rasta dahá nozar buliyóre yó Arkanor bútottun Rohingyar hórkoti goiyé hoiyé dé yó asé. Endilla Budidong cóor uddú endilla ehónor thaimor mazé becá-becí ocánti ói aiccé dé ítalla buli Mondu cóoror mazé yó atafacé asé dé manúic ókkolóre uçí zaibolla buliyóre Mog bagir torfóttun húkum goijjé buliyóre yó Mondu cóoror hórkoti goiyé ARC mazé perecanir sáte hoiyé dé yó asé. Bangladecór border ó bondó gorí félaiyé dé ítalla buliyóre honóggua Rohingya Bangladecór ékuri yó fare nofarer dé ítalla buliyóre ehónor thaimor mazé Arkanor mazé moron badar honó goti nái buliyóre yó Mondu cóoror Rohingyar hórkoti goiyé hoiyé dé yó asé. UN or hañsé óite endilla becá-becí court ókkolór hañsé yó Rohingya zimadar ókkolóre zoldittú zoldi zanaiyóre Rohingyare basai loibolla buliyóre yó becá-becí Rohingya ókkolé Arkanor bútottun hoiyóre aiyér dé yó asé. Endilla Mondu cóor uddú Budidong cóoror mazé Mog bagi ókkolé gíri dóri raikké dé ér bútore Rohingya ókkol mazé mazé táke dóile Rohingya ókkol lorasora gorér dóile yó becá-becí guli wagera marer dé ítalla buli ehónor thaimor mazé Rohingya ókkolór hefazot ebbe dahá nozar buliyóre yó hoiyé. Endilla Budirong cóoror mazé 17 tarikor din furat diyé dé, ér bútore mazé mazé Hindur gór ókkol accíl dé, endilla yó furat no de hoiyóre yó Arkanor bútottun hoiyóre aiyér dé yó asé. Endilla Rohingyar musolmanor góró ekkán ekkán diyan basi asé dé, ennanoré Arkanor bútottun hoiyóre ailé yó social mediat hoódde hísafe Rohingyar gór 8000 foijjonto furi giyé dé, ennanoré Rohingyaye sáf gorí hoiyóre aiyér dé yó asé. Yián óiye dé Arkan State Butidong Mondu report. ARC r news ore soóiye dé hátolla buli beca beci cúkuriya. Arkanor sóiyi hóbor, bála hóbor, soledde situation or hóbor ókkol saite mone hoódde óile Arkan Rohingya Culture News ore subscribe goró. Update or hóbor ókkol onora incállah faiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.